皆さんこんにちは、ゆうけんくです。今日はですね、この話ですね。私はですね、フィリピンのテレビが好きで、よくね、テレビ見てるテレビっ子のね、おじさんなんですよ。それでね、テレビ見てますとね、あれこの芸能人、なんか日本の芸能人とよく似てるなぁなんて思うことがね、よくあるんですね。なわけで今回は、その中のね、何人かを皆さんに、ご紹介したいと思います。Words sa kanta niya, kasi ako hirap na hirap ako mag-memorize ng kanta. Hindi ko alam bakit. Magaling ako mag-memorize ng script, magaling ako mag-memorize ng sayaw. Recipe, pero pagdating sa kanta, hindi ko maintindihan. May kanta ko, 10 taon ko na kinakanta, wala pa rin lyrics yung iba.
nyo maintindihan bakit kaya itong dahilan. So, kay coach ako. Pag-uwi na tayo, wala na akong magagawa. Ay!